Kami amchai rokno tuyoi chini kana guni no clean khai tongnani nachitok khlai tongnani chaitok mungbai Tipra mothani Sikla Bedek YTF eba Youth Tipra Federation Central Committee ni adong Surojit Malak ni chaitok mungbai Pashalo Korbuk bukhasteni Silasori ar develop by Khobjak Gorakappa ADC Village ni Gorakappa PSC eba Primary Health Center Sitra Naithogya Bolong Khawoi tongmani no nuglayei Pashalo Gorakappa PSC o Sapai Obian klayei PSC no clean klai lekha Tipra mothani Sikla Bedek YTF Langgo. Thansa khai tin borok Homai ka phehlai eta homai ka khai nadi sung ADC area o tabok sini boba garani ajolo je sarkar gothon khaika engke sung wan suka je ADC area o bibinno office tong bolong bolong ito kha ADC area hinai kebo nai fulum korei sini ADC area no sung Tipra sanam bebona milai thansa khai na wan sugoi sung nokhor gatini je youth tongnai rok sini je Tipra mothon boba garani je hamjam mai ya pharai je nokhor jat sini youth rok korno tini kaisa district thaka bera jaga o sapai rok khaina objan khainai bibinno office bolong oi tongkha sung bono je protector office ni doctor staff rok singkok thaka aro office tongni sobsomoi sung bolong rok pursi khairnai engke sung saka aroni je পঞ্চায়েত রক সালাইকা রেগা ফুতই जों কোনো থাইমিয়া খা খাইন বাগে जों বেবনা সবা নখর কা जों নিজিনো কুদাল দা রক তুই নখর কা जों নিজিনো সাবাই খানাই তো নং দङ আতে বলাং गोबां চলি दङ খাইন বাগে जों नखर का सामन खायना हिने थानसा नि मारे तियै बबगरानि हामजा मातियै जों बायबा न एक लगा के थानसा खाय जों सामन खायना हिने मानसु दा